ʻAisea, ke ne puhi e keke ʻa ʻAisea, he ko eni ʻoku siʻi lolotonga maʻu mohe ia. Okay, one, two, three. Mou kātaki ʻo pasipasi mai. Happy, happy birthday, Isaiah dear. Happy days will come to you all year. If I had a wish, and it will be a happy, happy birthday to you from me. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Isaiah. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Isaiah. Happy long life to you. Hip, hip. Hip, hip. Ko e ʻofa lahi ia naʻe fakafolau mai meia Kalo mei ʻAmelika ʻo fakafou mai ʻiate au ke ʻave kia ʻAisea hono ʻaho. ʻOfa lahi atu. Run to your mom. Run to your mom, eh? So that there's more space there for me to do my job, eh? Okay. Sentila, kātaki fakamolemole muʻa. ʻIo. ʻOmai ki he, ʻikai ko ia Sentila. ʻIkai taha. Ko e kole ke hūfanga he fakatapu kae fai ʻo toe leva ʻa e fatongia ʻo e fanga faʻē ʻa ʻAisea. Ko e ʻIla. Ko e tumuʻaki e keke ʻa ʻAisea he efiafi ni, ʻIla. Kātaki. Haʻu koe. Ko e tumuʻaki e keke ʻa ʻAisea he efiafi ni, ʻoku, ʻio. ʻOku hiki ia ʻave ko e meʻa ia mei he hikitanga ʻo ʻAisea, mei he hikitanga ʻo e tamai ʻa ʻAisea, ko Paea Fīnau, Paea Fīnau. ʻOku hiki ʻaki ʻa e tumuʻaki e keke ʻa ʻAisea, Lui, ki muʻa ni. ʻA he efiafi ni ʻa e Falafihi 15, ʻaofi ʻaki ʻa e Fuataga Tokauvanoa, ke fakamolū ʻaki e Falafihi 15, pea mo hono kato teu, pea mo hono ngaahi fakamolū meʻa pālangi. Pea mo e tautuʻanga ʻa ʻAisea he efiafi ni, ko e Fala 15 ʻaofi ʻaki e Fuataga, pea mo e Fala ʻaofi mo e tautuʻanga ko e fakamolū ʻaki e Falafihi 15. Ko e meʻa kātoa ko ia ʻoku hiki ia maʻa e hikitanga ʻo ʻAisea Soane he efiafi ni, Paea Fīnau. Ko ia DJ, ko e kole atu ke maʻu ha fasi kae haʻu e fahu ʻo toʻo ʻene. Kātaki fakamolemole. Mahalo ko e mei pea maka. Ko e meʻa naʻe kiʻi ngalo, ʻoku ʻi ai mo e sila ko e tola ʻe 1000, pea mo e ʻumu ʻa e fahu. ʻI he haʻu ko ē ʻa e tokotaha ko ia ʻo maʻu atu ko e sila ko e tola ʻe 1000 mo e ʻumu, ʻoku ʻi ai mo e ʻumu ʻa e fahu ʻoku tauhi pē ʻi mui hē, ke toki, ko ia ʻoku ne tauhi ki ai, pea toki fakafeʻiloaki pē ki mui hē. Ko ia pē, mālō. Ko e koloa hono ua, ko e meʻa ia ʻa e faifekau. Ko e kete hono ua, ko e kete ia ʻa e faifekau, ʻi he efiafi ni ʻoku hiki atu ia ʻe falata ha nima, ʻosi ʻaki e fuatanga toka 10, fuatanga ʻuli toka 10, pea fakamolū ʻaki e falafihu 20, falafihu 15 kātaki, pea mo hono ngaahi teuteu papālangi mo hono kato tē, ʻoku pea mo e sila ko e tola ʻe 1000, pea ʻi ai mo hono ʻumu. Kātaki muʻa DJ ʻe tai mai ke tokotaha haʻu ʻave toʻo e kete ʻa e faifekau ke meʻa mai muʻa ʻo ʻoatu e fatongia faifekau. Mālō ʻaupito DJ. Ko e kete leva hono tolu, ko e kete ia ko ē mo au, ko e ngata pē ki he fai fatongia naʻe fai he efiafi ni, ko e ʻofa atu. Mālō, kātaki mai e kau tangata ko ē mei he fāmili ʻo e tamai, ke maʻu ke tauhi atu e ʻumu, tauhi atu e ʻumu ki hena, naʻa ala ki he finemātuʻa ka toe fai ha vālau. Kātaki mai e tauhi atu e ʻumu ʻa e fahu, ke ʻikai ngata ʻi he ʻumu ʻa e tamaiki faifekau, fakamolemole mai, kapau ʻoku ʻi hena ʻa e setuata pe ko ha taha, ke mei he kāingalotu ke tauhi e ʻumu ʻa e faifekau ki heʻene meʻalele, ke maʻu ki ai, ka toki hoko atu ʻetau polokalama. ʻO, ko e ʻumu ena ʻa e faifekau, ko ena ʻoku tuku ena, mālō ʻaupito ongo tangata. Tauhi atu ki he meʻalele ʻa e faifekau. Ko ʻetau polokalama hoko, tau teuteu atu ai ki he maʻu meʻatokoni. Lolotonga e maʻu meʻatokoni, ʻe hoko atu ai ʻa e fanga kiʻi fakameʻite pē ʻoku teuteu ʻe he ngaahi fāmili ke nau fakalāngilangiʻi atu ʻa e kiʻi tamasiʻi birthday, ʻIsaia Halāpiʻapi, Sosiua Kulikapa, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. ʻI hono pehē ʻoku ngali maʻu ʻetau keika, ʻosi maʻu ia ki he seli e meʻatokoni, pe ko e ʻomai ha fasi. Maʻu, ok. Mahalo kuo maʻu ʻetau meʻatokoni, pea ʻi heʻene pehē ʻe kole pē muʻa ke mou angalelei, pea kole pē muʻa ki he tamaiki faifekau, angalelei pē muʻa kae tuku ha tāpuaki, ʻa e fola nima mo e feilaulau ʻoku fai he fāmili, koeʻuhi ko e fakahoungaʻi ʻo e tauhi ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa ʻIsaia, ne aʻusia ia hono taʻu 11. Fakamolemole ko e fineʻeiki faifekau. Mālō. Ke tau lotu. ʻEiki ʻAliki, mau fakamālō ki hoʻo ʻAfio, kuo tuku mau ʻi tuʻa ʻa e houa mahuʻinga ko eni. Kuo lava e tāpuaki ʻa e koloa pea mo e tofiʻa kuo fakaʻinasi ʻa e loto fale ko eni, ʻa e hokosia hono makamae ʻi he tauʻatāina ʻi he ʻaho ko eni. Pea mau fakamālō ai ki hoʻo ʻAfio. Ko ena e konga hono ua ʻoku mau hanga atu ngāue ko eni ʻo tokoni ki he teuteu ʻa e fāmili. Ka ko e ʻinasi mei ai ʻa e tangataʻeiki faifekau, pehē ki he fahu mo kimautolu, tāpuaki mai hoʻo ʻAfio, fakamālohi homau sino, ʻuhinga mo homau fatongia, ʻi he ʻAfio Kalaisi, ʻēmeni. Mālō ʻaupito, kole pē ki he kau ueitā, ko e hā ʻetau founga ki heʻemau meʻatokoni, ʻoku self-serve, ʻoku mou serve kai ai. Kātaki ke pule muʻa ke fakaʻatā ʻo hoko atu ʻemau meʻatokoni. Mālō ʻaupito. Kātaki. Ko e tauleka, ʻoku anga pehē ni ʻetau meʻatokoni. Fānau, you can remain seated. You can sit where you are while you are served. Your food is being ready and the waiter will serve you this evening. While the rest of the people will have a self-serve and will use both sides of this table. ʻA ia te ke haʻu pē ʻo toʻo hoʻo peleti pea mei mui hē, pea ke haʻu he tafaʻaki ko ē, pea mo e tafaʻaki ko eni. He ʻoku ʻi heni maʻu ko e polokalama ko ē, ʻe tau haʻu atu pē hokohoko ko ena ʻo e ngaahi tēpile. Tau haʻu atu pē hokohoko ʻo e ngaahi tēpile. Kātaki ko e tēpile ko eni, tafaʻaki heni, ke nau kātaki mai ʻo serve ʻenau meʻatokoni. Fānau, nau tangutu pē, lolotonga ko ē ʻoku tufa atu hoʻomou meʻatokoni. Kole, ē? Tufa, sorry. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha he fāmili, kātaki, kapau ʻoku ʻi ai ha taha he fāmili, ʻoua te ke tau koe he tangutu mo e kai. ʻOku fiemaʻu ke ke haʻu koe ʻo tokoni mai ke tufa e meʻatokoni ko ena ʻa e fānau. Kātaki, hoa ko eni ʻo Manavahē, tuʻu mai koe. Haʻu koe ke fai ʻetau fatongia ko eni ke tufa atu e meʻatokoni ʻa e tauleka, pea mo e kamata mai e tēpile ko eni he kakai lalahi ko eni, mou kātaki mai ʻo haʻu pē mui hē, ngāueʻaki ʻa e ongo tafaʻaki ʻe ua, ʻe vave pea ʻe tātā mai pē he DJ, lolotonga ko ia ʻetau meʻatokoni. For your sake, you can just stand up, please, and serve yourself. You can follow the line. Mālō. Kātaki DJ, ʻe tā mai lolotonga ko ia ʻoku teuteu mai ʻa e ʻaitemi fika ʻuluaki, ʻa ia ko e ʻaitemi ia ʻa e faʻē huki, ʻa ʻĪsaia, ko e kiʻi holoholoʻanga eni ʻo ʻĪsaia ʻoku tangutu ai, pea ko nautolu ke nau fakaava ʻa e fakamoʻoni ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō, kole atu ke mou, ʻio, mou kiʻi ngaʻunu mai pē ke vavave, vave pē ʻetau taimi, ko e ʻomange maʻu pē tokoni ʻa e kāinga ko eni sai ange ia. Ko e kai ko ē ʻa e tauleka, ko e ʻosi pē eni ko ē ʻenau fiemālie, hoko atu pē ʻetau polokalama. Mālō. This one. Yeah. Kātaki tauleka ko ē kei taka holo. Kātaki tauleka. All the kids, all the kids. Please, if you can come forward, now is the time for you to have your meal. Yeah, your food is here. Take your food. All the kids, please. Please, the kids, if you can bring your kids. Now is the time for them to have their meals. Kātaki mātuʻa, ʻomai fānau ke nau maʻu meʻatokoni, naʻa nau tangi ka tau longoaʻa ia. Kātaki e vili ko eni. Kātaki e tēpile ko eni ʻi loto. Ko e fānau, ko e manu mau ke tēpile ʻi loto fakamolemole. Ko e tēpile haʻu ki he fānau. Please. Kau fānau ʻi loto, tēpile ʻi loto. ʻE haʻu e fānau ʻo maʻu e tokoni ʻi loto. ʻE vahevahe mo e, ʻio. ʻE nau ō mai ʻa molo ngāue ʻa e, ʻa e papa te papa koe, ʻa e papa koe, ko e sea te papa ki he ngāue he mātuʻa, ko e please release, for move. Move to this side, please. You can feel a seat beside you. Yeah. And then all the kids, if you can use the middle table for your meal. And then, you are the foundation. Mālō, ʻa ko eni ke vakai mai pē ki he lele ʻa e polokalama ko eni. ʻA ko pa ke, ʻa ngali mākona pē kakai. ʻO pē fiefia. ʻI taia, kia pango ko e fua he tangi. Ke hoko kakai ke fua tangi. Kai ko e pē lelei pē ko e mau. ʻO hoko atu. ʻosi pea toki lea, ʻoku ke ʻoatu. Kātaki e faʻē huki, kapau ʻoku ke ʻosi maʻu, pea ʻomai e kau sili ke mo lava mai ki muʻa. Oh, hi, Carlos. Get up and feel my bed, everything that you wanted. Going ahead, yeah. Kātaki ʻoku ke maʻu ha mole mei he kau ueitā, kapau ʻoku ʻi ai ha mole hena ka malimali. Tō mai ke tataʻu ʻa e puaka ke lilo muʻa ka malimali. ʻOku ngaohi foki e pālangi ʻa e tēpile ko eni ki he pāsū. Ko e tonga 1000. ʻE kole pē kia ʻAisea ke ne hanga atu ʻo huki ʻa e fale ʻo Faʻehuki, ʻa ia ko e huki ʻe ʻAisea. ʻO sai pē ko eni ke fakafofonga pē ʻa ʻAisea, ʻo na ʻo na ʻAisea. ʻIa ko e tuʻunga ʻo e kiʻi taimi tauʻolunga he ʻaho ni, ʻoku loto pē ʻa Pointi, ʻa Falesi, ʻe ui ia ʻi he laka, ʻa e tuʻunga ʻo e tauʻolunga he efiafi ni. ʻO ia ki he kākā, kā manuʻa fasi kai ke tauʻolunga kai. Mai ʻa Paea. Kātaki mai ʻa e hingoa ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻuʻanga ko eni ʻo e Home Taiena. Maʻa e mau pule mei he tangataʻeiki lahi ko ia ʻo Halaʻapiʻapi. Mālō. Kau hoko atu ʻi he polokalama ʻi he tauʻolunga hoko, ʻo fai ia ʻe he fahu. Fahu ko ia ʻo e Kanisili Pelesiteni ʻo ʻAisea, pea ko e kole ki he taha ko ia ʻoku tokangaʻi e polokalama ko ia, ke kātaki mai ʻo puke ʻa e maika, ʻo hoko atu ʻa e polokalama ko ia he siasi. Mālō. Okay, tau kiʻi taimi pē ai. Fakaongo atu pē ko kimoutolu ko ia ʻoku teʻeki ke maʻu ha kuana he kiʻi fakakaukau ʻi he efiafi ni. ʻUluaki pē ʻoku ou fie fakamālō he faingamālie. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e kui ko ia ʻa ʻAisea, mei he tafaʻaki ʻene faʻē ʻoku ʻi lolotonga fōtua pē ʻi fonua lahi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe lele mai ai ki motuʻa ni ke fai ha fakafofonga, ʻa ia ko e faʻē huki eni ʻa ʻAisea. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku ou fie fai pē ha kiʻi fakafofonga ʻi he efiafi ni. Mahalo pē ko e fehuʻi pe ko e lele mai pē mei fē ʻa e fāmili ko eni. Ko e fāmili ko eni, ko e kolomi, ko e lele mai ia pē mei Hala Mangaono, pea mo Feletoa, Haʻafeva, Haʻapai, Fakakai, pea mo Moʻungaʻone. ʻA ia ko e tuʻunga ia ʻoku lele mai pē mei ai ʻa e kiʻi fāmili ko eni, ko e kui ko ia ʻa ʻAisea. Ka ko e lave pē he konga ko eni neongo ʻoku fuʻu matalahi ʻa e tuʻunga e fāmili, pea mo e feituʻu ʻoku nau haʻu mei ai, hangē ha fruit salad, ka ko e lave pē ki he kiʻi konga nounou pē. Tafaʻaki ko ē ki he Moʻungaʻone. ʻOku ou tui kapau te u lave atu ki he tafaʻaki Fakakai, ʻoku ʻi heni foki ʻa e taki kalasi ko ia ʻa Halaʻapiʻapi, ʻi muʻa heni, ke mau lele fakataha mai pē mei motu. ʻI Moʻungaʻone, naʻe ʻi ai ʻi he hisitōlia, naʻe ʻi ai e taʻahine ko ia ʻa Kava Moʻungaʻone, ko hono hingoa ko Manunā. Pau te ke maʻu ha faingamālie ke ke lau he talanoa ko eni ʻi he tohi ko ia ʻoku pehē The Queen of Tonga. ʻA ia ko e talanoa ko eni, pea mei he tokotaha ko eni ko Manunā. Ko Manunā, ko e kuonga ko ē, ʻa ia naʻe kei fokoutua pe naʻe kei ʻafio ai ʻa e Tuʻi ʻa Tonga pea mei Lapaha, naʻa nau faʻa folau atu ʻa e Tuʻi Tonga ko eni ʻoku ʻiloa ko Tuʻipulotu. Naʻa nau folau ki he ʻotu motu Haʻapai hangē pē ko e sou ko ia he ʻaho ni. Pea ko ʻenau taimi ʻoku nau folau holo ai ki he ngaahi ʻotu motu ʻo fai ʻa e fakahā ʻo e ngaahi koloa fungani ʻa e ngaahi ʻotu motu ʻo ʻafio ki ai ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ko e Tuʻi Tonga ko eni ko hono hingoa ko e Tuʻi Tonga ko ē ko Tuʻipulotu. Pea ko e taimi naʻa nau folau ai ki Haʻapai, pea haʻu leva e ngaahi kolo pea mo e ngaahi motu ʻo fakahā ʻenau teu, hangē ko e ngaahi nima meʻa ʻo e kau fefine, pe ko e kau tangata, pea mei ngātai he toutai ʻoku nau fai, pe ko e tōkanga. Nau ō mai ʻo ʻomai e ngaahi polopolo ʻo e ngoue, pea ʻafio ki ai ʻa e tuʻi. Pea te nau toki foki leva ki he ngaahi feituʻu naʻa nau lele mai pē mei ai. Ko e taimi naʻe fai ai e show ko eni Haʻapai, pea ʻosi mai e ngaahi fonua hono fakahā ʻenau ngaahi teu, naʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi motu ko eni ko Moʻungaʻone. Fakaʻosi ʻaki e kiʻi motu ko eni. Pea ko e taʻahine ko eni ko Manuna naʻe teuʻi ko ia ʻe he kiʻi motu pe ko e ʻofefine ko ia ʻo Kava Moʻungaʻone, naʻe fekau ko ia ke ne hanga fakahā ko ia ʻa e teu ko ia ʻa e fonua he taimi ʻe fai ai e fakatau folofola ki heʻene ʻAfio. Pea naʻe lele atu leva ʻa e taʻahine kae malulu atu ʻa e kakai ʻo e fonua ke fakahā ʻenau teu. Fakatau ki he hisitōlia ko e taʻahine talavou ʻaupito ʻa Manuna. Ko e taimi naʻa ne fakahā atu ai ʻa ʻenau teu, ka ko e liuaki mai ʻa Hāʻele naʻe toʻoa hono loto ʻi he fakaʻofoʻofa ko ia ʻo e taʻahine ko eni ko Manuna. Naʻe liuaki mai Hāʻele ʻo ne ʻafio pē mei Lapaha pē mei he langi. ʻO ne ʻafio pē mei ai, pea ne fakakaukau leva, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo mohe, ko ʻene tokanga ko ē ki he ʻofefine ko ia ʻo Kava Moʻungaʻone, ʻa Manuna. Naʻa ne tuʻi leva ʻa e Lomipeau pea mo e folau ko eni, ke nau folau ki Moʻungaʻone, ke fekumi ki he ʻofefine ko ia ʻo Kava Moʻungaʻone, ʻo fie taʻane pea mo e Tuʻi Tonga ko ia ko Tuʻipulotu. Pea naʻe fai leva e folau, ko e taimi naʻa nau mavahe atu ai ʻo fai e folau, pea nau ō atu pē ʻo lepa ʻi tuʻa, naʻe ʻikai ke nau haʻu, pea mei he fanga ʻa ē ʻoku ʻi ai e maka ko ē ko e maka ʻUlukēkē. Manatuʻi ko e taulanga ko eni ʻo Moʻungaʻone, ko e taulanga ʻoku lau peau pea ʻoku faingataʻa. Ka nau lepa pē pea mei tuʻa, ʻalu atu ʻi he ava ko ē pea mei tuʻa. Pea hopo atu ʻa e kau fononga, pea nau alea pea mo e Tuʻi Tonga, pea talaange ʻe he Tuʻi Tonga, sai, mou ō ʻo fekumi ki he taʻahine ko eni ko Manuna, ʻofefine ko ia ʻo Kava Moʻungaʻone. Pea naʻe ʻalu leva e kau tangata ʻo fai e fekumi, kae ʻafio pē ʻa e fuʻu tuʻi ʻi he liku ko eni, pea ne fefonongaʻaki pē, ʻo aʻu mai ki he taimi kuo ne ongoʻi ʻoku fiemaʻu ke ne kiʻi mālōlō. Pea ne aʻu mai ki he kiʻi feituʻu ko eni, pea ne hanga ʻo fakatokangaʻi hifo ʻa e funga maka ko eni, ʻoku molemole lelei e funga maka ko eni, feʻunga ke hili ai hono ʻulu, he taimi ko ē te ne takoto hifo ai. Pea ne takoto hifo leva ʻo maʻu mohe. Fononga e kau tangata pea nau ō atu ʻo hū, fanongo ki he tukituki ko ē ʻoku fai, pea nau pehē ko e ʻapi ʻo Kava Moʻungaʻone. He muʻa naʻa nau hū atu ai ki he fale ko eni, nau hū atu nautolu ia ko e tukiuhi ʻa e finemātuʻa. Fai e tukiuhi ʻa e finemātuʻa. ʻOku tō mei ai e hingoa ko ia ʻi Moʻungaʻone ko Kavauhi. Koeʻuhi, ko e taimi ko ē naʻa nau hū atu ai ʻo fakatokangaʻi ko e kau fefine eni ʻoku fai e tukiuhi. Pea nau ʻeke pe ko fē ʻapi ʻo Kava Moʻungaʻone. Pea taimi ko ē naʻe fakahā mai ai pea nau ō atu leva kia Kava Moʻungaʻone. Nau ō atu ʻo fai e kole, pea ko ʻenau foki, pea ko e taimi ko ē naʻa nau kole ai pea nau tali ʻe Kava Moʻungaʻone. Pea nau foki ko ē ki he tuʻi ʻi he tuʻa liku, kae talaange ʻe heʻene ʻAfio, naʻe fēfē e fononga? Talaange ʻe he kau tangata, tali lelei ʻe Kava Moʻungaʻone. ʻI he hisitōlia ne pehē naʻe puna e tuʻi ki ʻolunga pea ne tuki e ʻea. Ka ko ʻene lea naʻa ne pehē, ko e ʻuhinga pē e tali. Ko e kiʻi tali ko ē naʻa ku ʻolunga ai ko e pau he pau. Moʻungaʻone ʻoku ui he ʻaho ni ko e tali ʻo pau. Koeʻuhi ko e lea ko ē naʻe tō pē mei he Tuʻi Tonga. Nau foki mai pea ʻave e taʻahine ki Lapaha. Taʻelata e taʻahine. Pea naʻe tuʻutuʻuni ʻe he Tuʻi Tonga ke ʻoange ha kiʻi potu fonua ʻoku ui ko Moʻungaʻone. Ke ʻave leva e kiʻi fonua ko ia, ka ʻi ai ha taimi ʻe taʻelata e Manuna pea fakatahatahaʻi mai e kau Moʻungaʻone pea ʻalu ki ai. Ko e taimi ko ē fakataʻelata ai pea ʻalu leva ki ai. Sai. Ka nounou e talanoa, naʻe ʻi ai pē taimi ʻoku mālōlō e Tuʻi Tonga. Mālōlō ko ē e Tuʻi Tonga, ʻosi ʻi ai ʻene tamasiʻi ko Faʻafefafā. Ka fanongo e tamasiʻi ki he faʻa lau ko ē ʻa e kakai. Faʻa lau ko ē ʻa e kakai, ko e haʻu pē mei motu, ʻe haʻu ʻo hoko ko e Kuini ʻo Tonga. Ko e taimi naʻe haʻu ai ʻo lea atu ki heʻene faʻē, Manuna, ʻa e meʻa ʻoku lau ia ʻe he kakai. ʻOku nau hanga ʻo tala mai pe ko ʻetau haʻu pē mei fē. Taimi ko eni kuo toulekeleka e siʻi fineʻeiki, ka ne punou pē, ka ko ʻene lea ena naʻe pehē, Foha, ka kuikui pē kitaua, ʻoku ta kau he lau. Ko e ʻuhinga ia e tō e hingoa ʻi Lapaha ko Takuilau. ʻA ia ko e ʻapiako ia ʻo Katolika. Ko e kiʻi taimi pē, ʻa ia ke lava. Ko e taimi pē naʻe tō ai e hingoa ko ia, ko Takuilau. ʻI he ʻaho ni, ʻe faifekau, kau mai fāmili. ʻOku fie fakafofonga pē au e fāmili ko eni, ko e fāmili Tailoa, fāmili masiva. Ka ʻi he ʻaho ni mau kau he lau. ʻO ne hanga ʻe ʻĪsaia ʻo fakatahatahaʻi mai e ongo fāmili. Pea ʻikai ke u lave ʻiloa. ʻI ha taimi ʻe haʻu ai ʻa e Kaliopau ʻo fetaulaki pea mo Takuilau, ʻo hangē ko ʻetau fetaulaki he ʻaho ni. Ka neongo ia, nounou, neongo ʻoku kei lōloa e hisitōlia, kapau ʻoku ke fiemaʻu pea ke toki lave mai ke u talanoa atu. Ka tuku ange muʻa ha faingamālie ki hotau ouau, ko eni kuo maau ʻa e kiʻi taʻahine tauʻolunga, pea ʻi heʻene pehē, ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻe fakafofonga pē pea mei he faʻahi ko eni, ʻa e faʻē, pea mo e faʻē huki. Mālō ʻaupito, leveleva e malanga ʻe tau atu, ʻange ki he siʻi fineʻeiki ko eni, mālō. ʻAi lelei MC ko e finemui. Seke! Kuo me ʻite au. Loke ai ʻenau kakala tō. Me ʻite ai siʻoku loto. Seke, Seke! Kuo me ʻite au. Loke ai ʻenau kakala tō. Toʻo ai hoku loto. Ko ke fakafofonga taʻahine fahu. Takata i seke. Loto toʻo ai e fefine fahu. Lele mai ke fai ha kiʻi fakameʻi. Ko e fakafiefia e tamasiʻi ko ʻĪsaia Josua Halāpiʻapi Kulitaka. Kole atu ki he faʻē Fāʻelepeniti. Meʻa mai. Ko e peni kapi, tola taafi. Tekiteki ʻo ʻIlisapeti. ʻAvatu ia ke. ʻAtu fakamokomoko ʻĪsaia. Meʻa mai peni ʻo tō ka kamata e tālunga fakamolemole. Peti. Hanga ke. ʻAtu fakataha ia mo e Laʻiloa Kau ko eni ʻoku tuʻanga ʻIlisapeti. ʻAtu kātoa pē ia. Ke fakananili ia, ke tamasiʻi ko ʻĪsaia. Mālō. Mālō pē hoʻomou ʻilo. Ko e anga pē ʻo fai ke tuʻa. Tuʻu ke fakafofonga ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e fai ha lea. ʻOku ou fiefia ke fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau haohaoa. ʻOku ou fakatapu atu ki he tangata ʻo ʻElohimi. Tangataʻeiki faifekau pule. Fai koloa tiki. Ka mai hoa. Fakatapu ki he fineʻeiki faifekau. Ka tau mai ka mei Tonga ke tau kau fakataha. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau ki he ʻIkale. ʻA e meʻa mai ko ē ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Tumutumu e fakatapu ʻoku ou fakatapu eni. ʻI he kiʻi tamasiʻi ko ʻĪsaia Halāpiʻapi Siosiua Kulitaka. Ke u fai ʻeku kole atu ke hūfanga he tali ʻo e fakatapu. ʻO toka ai ni ʻOku ou kole ke u fakaʻuʻu he talamalu e fonua kae ʻatā ke fai ha kiʻi meʻa fakamālō. He ʻoku ʻi ai ʻoku fai he ʻOtua pea mei loto lau. Ka ne foki fakamālie maʻatautolu ke tau kau fakataha ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻA e fai ʻoku fai he Tamahā lotoloangi. Ko ia kātoa e misi naʻe tau ne maʻu ke tau aʻusia ai e taʻu, e tala mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻApisaia. Hala atu ʻapi Sosiua. Mālō mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻE fakamālō ko eni ko e sio mata ki he fofonga ko ia ʻo Sosiua Kulikaho. ʻE naʻe ʻikai ʻi ai hano ʻofaʻanga, ka ko e kiʻi mata pē. Lolotonga e tokoto ʻo e falemahaki ʻa Siosaia, ʻene hoko mai ki māmani, fakaʻaho ko e pō nima, ʻo ne taki au ki he falemahaki. Au ke tao, sio ko e ʻE fakamālō atu au ʻo talitali māfana ʻa e ʻaho fakakoloa ko ē. Ke te kia Tavauhi. Ko hoʻomo ʻofa. Ko hoʻomo taʻefilifilimānako. Kae lau atu ki he mata ko eni ʻi hoʻomo fāmili. Ka ko e fakakoloa ia ʻa kimautolu. Ke mo e meʻaʻofa ke foaki ʻe he ʻOtua maʻamautolu. Meʻapango pē ʻa e hoko mai ʻa e ʻaho ko ē, ʻo fakangalo atu ʻa e moʻui ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne moʻui ʻaki, ʻe naʻa ne ʻofa ʻaki ʻa e moʻoni ka mo e uho ʻo ʻene moʻui. Meʻa pē ia ʻe he faʻē ko eni ʻa ʻAisea. Naʻe ʻikai ha meʻa ʻe toe fika ʻuluaki he moʻui. Ka ko ʻene faʻē ka mo e tama. ʻAho kotoa pē ko ʻene ʻaʻahi ai homau loto fale. Naʻa ne ʻilo ko ʻemau fika ʻuluaki pē ia. Ke ʻikai toe ʻi ai ha taha te ne toe leʻo ia. Ko ʻemau ʻofa ko ē ʻa Siosaia, ʻia ʻAisea, ʻe fai pē ke aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻemau moʻui. He kuo tohi tangi ia ʻi loto heʻemau moʻui. ʻE ʻikai ke ha toe taha ʻe ne fakauaua e kiʻi mata ko ē. He naʻe ʻofa ai ʻa e tamai ʻo ʻene tamai. ʻE mau muimui pē ai. Ko e hā pē meʻa te mau aʻu ki ai, Pautu, te mau talifekau kiate koe mei he ʻaho ni ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻemau moʻui. He ʻoku mau kei kolokolo pē. ʻE fānau tama ko e ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni maʻamautolu. Fakamālō atu pē mei loto houngaʻia. Hoʻomou ʻofa ka mo hoʻomou tauhi. ʻOku fai pē lave ai ʻa e fāmili tuʻa ko ē. Taʻeʻiloa. Hangē ko e hisitōlia naʻa mou fanongo ki ai. ʻEmau lele fakataha mai pē ka mei motu. Mei he hala holo pē ka. ʻIo ko e ʻikai haʻamau ongoongo lelei. ʻA e siʻi fatafata pē ia. Heʻemau moʻui, ʻa ʻemau ʻofa. ʻEne taʻemanukau. ʻOku mau fakaʻamu ange pē homau loto, homau ʻatamai mo homau laumālie. ʻE hoko e ʻaho ko ē, ʻe ʻaho fakakoloa ia. Ko Falesiu, tama Soane. Koeʻuhi ko e Kalofiama kuo na aʻusia ʻe he, ko e Kalofiama taʻehangatonu ia ki heʻena moʻui. ʻE toe fai ai ha misiteli ʻe tau mamao atu. Pea ʻi ai ha taimi, hangē ko e meʻa ko e tangata ʻi he faifekau. ʻE ʻi ai ha ʻaho ʻe hoko ai e fuatapu ko eni. Ko e tāpuaki maʻa e fāmili. Ko e lea fakamālō. Ka me houngaʻia. Ki he fāmili tuʻa mo masiva vaivai ko eni. ʻIkai ha meʻa ʻe taau. Ka ko ʻemau ʻofa. ʻE ʻikai ʻosi ia ha taimi. Ko e lea fakamālō mo e fiefia. ʻE taʻe tama lahi tama ē. ʻE tuʻu kolōlia ko fai he tama ʻaho ko eni. Ko e ʻuta ʻaho. lotoloto ʻeni maka ko leveleva e malanga. Kau tatau atu. Fakamālō ki he siʻi tangataʻeiki mo e koloa kuo tō he efiafi ni maʻa e polokalama. Faingamālie ko eni. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, ʻo tuku tau fakaofi atu pē ki Taulanga ke tāpuni ʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e fanga kiʻi tamaiki ko eni, ko e lele mai pē ko e mei he Kaliopau, ko e mei motu. Kae ke lahi pē ʻa e aʻu pē, ko e ʻuhinga ia ke nau poto ai ʻi he tau pasi ko ia he efiafi ni. ʻOku ou fakamālō lahi hoʻomou meʻa mai he efiafi ni ʻetau polokalama. Kapau pē ʻoku ke maʻu ha kiʻi meʻi hikina ua, pea hiki hake pē ho nima. Kae fakaaʻuaʻu atu pē, ʻoua pē fiu he tali, aʻu atu pē ʻa e teuteu ko eni ʻoku fai. Ko ʻetau tauʻolunga hoko, naʻe tuʻu e tauʻolunga hoko ki he fāmili Lolohea. Ka ʻoku lava mai ʻa e fahu ko ē fāmili ka mai ke nau toki tauʻolunga fakamuimui kinautolu. Ko e ʻene pehē, ʻe kole pē ki he kui. ʻA ia ko e tauʻolunga ko ia ʻa e kui, ʻo hono hingoa ko Halapati Lolohea. ʻE hū mai ia he taimi ni. Pea ʻe toki fai leva ʻa e tauʻolunga fakaʻosi, ʻe fakaaniki pē ʻo Halapati. Pea toki hili ko ia, ʻe toki fai leva e fakamāʻopoʻopo mo e lea ʻe manavahē ʻi he efiafi ni, pea ko e lava ia ʻetau polokalama ko ia ʻi he efiafi ni. Kae faingamālie ko eni ke u tuku ange ʻa e maika, kapau ʻoku ʻi ʻapi, ko e tuʻu pē ko e ha taha heni ʻe haʻu ʻo fakalea. Talita, meʻa mai. ʻIo, okay. ʻO, mou pasipasi mai kia Talita, ko e taha pē eni ʻa e faʻē ʻa ʻapi ʻoku kei toe. Mālō. Tulou, tulou. Ka sani mau hiki ʻa e matapā ʻo Palataisi. ʻOku tala ʻe he kau Mesianiki, ʻoku fotu hake ʻa Mahiki ʻi he ʻotu motu Pasifiki. Ka tulou atu Faifekau. Ka ʻumaʻā e kau fakaafe ʻaho ko eni. Ka tā ki faingamālie ko eni. Ka hoko atu e kiʻi Teielolo Halavalu. Funga ʻo e fale, Lelongapu Lavaʻu. Lukalake Failana mei Tuʻanuku. Pete fakahikitama. Mālō. Vela lolo. Kuo fakaongo mai e siʻi tuʻuʻanga ʻo e tamaiki tauʻolunga, ko e Funga ʻAnotale, ʻo e Tafake Faiana. ʻOku tauhi ia maʻa e kui fefine. Tauhi ia maʻa e kui fefine ʻa ʻIsaia. ʻE Kila, tauhi mai pē ki he tafaʻaki ko ē. ʻE ʻalu mo ia mai. Mālō. Ko e vave pē ʻosi ʻetau taimi, ko e kuata taimi ʻe 8, fakangatangata pē ko ʻetau taimi, ko e pē ʻetau foʻi fakameʻi ʻe taha, ʻa ia ko e fakaʻanipī ia ʻo Halaʻapiʻapi, ʻa e faingamālie ko ia, pea ʻe hili ko ia, ʻe toki fai leva ʻetau fakamāʻopoʻopo, ʻo lea ko ē ʻe fefine, ʻe mo e fāmili ʻo Halaʻapiʻapi. ʻAna faingamālie, ʻi he taimi ni. Fakamālō lahi atu ʻa e tui ko ia kuo tau sītuʻa mei ai. Fakamālō atu ki he fanga ʻaniti ʻa Halapea Pū pea pehē kia Falesiu, ko e Pōniki, fakamālō atu hoʻomou fakalāngilangi. Moʻoni pē ʻetau lea Tonga ko ia pehē, ko e lau pē ko e moʻui naʻe tākifito pē mei lama, kae ʻikai ke taitai afua e fatongia. Ka ko e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he fakalāngilangi ʻo e efiafi ko eni. Tangataʻeiki faifekau, kau mai e kau fakalāngilangi, kole fakamolemole atu pē he kiʻi mālōlō ʻetau polokalama. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he fakaʻosi ko ia ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni, pea ko e tuʻu mahalo toe pē haʻatau houa ʻe taha, pea lava lelei ʻa e taimi naʻe totongi ki he fale ni. ʻA ia pehē ke u ʻoange faingamālie ki he siʻi taha ko ia ʻia Halapea Pū, ko Manavahē, ʻi he fai ha lea ʻa e fāmili ko eni ʻo e tamai, ʻa mo e fakamāʻopoʻopo ʻi he efiafi ko eni, ʻi he polokalama ʻoku tau kau fakataha ai, pea hili pē ko ia, ʻe fai leva ʻa e lotu tāpuni ʻo ʻetau polokalama, ka mou maʻu ha mālōlō feʻunga ʻi he efiafi ko eni, ko e tuʻu naʻe feʻunga ʻa ʻetau polokalama, feʻunga pē ia mo e tuʻunga ʻa e fānau. Mālō, Manavahē. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu ʻi he kamata atu ʻetau feohi he efiafi ni. Kae ʻatā ke fakamonū ʻa e koloa ʻoku te taʻimālie ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau, koeʻuhi ko e koloa folofola, ʻa e ʻumaʻā fakataha mo kitautolu he efiafi ni. ʻA e ʻumaʻā kitautolu ko eni he tēpile muʻa, kinautolu ia mei he tapa kotoa ʻo e ongo fāmili, nau hanga ʻo fakafofongaʻi kitautolu. Fakamālō atu ʻi he tuku homou moʻua, ʻa mou meʻa mai ke fakalāngilangiʻi e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamālō makehe foki ki he kau ngāue ʻa e ʻapi ni, pea pehē foki ki he kau faikā, kae ʻumaʻā e PJ, kau keita, kimoutolu e ngaahi maheni ʻo Falesiu, kae ʻumaʻā Soane, ʻoku mou fakafaingamālie homou taimi ʻi he taimi femoʻuekina ko eni, ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he fiefia ʻi he kiʻi paati ko eni ʻa ʻĪsaia. Tau fakatauange pē hangē ko e kiʻi tamasiʻi ko e hingoa ʻoku ui ki ai, ke ne hoko ko ha palōfita, ke ne sio mei he kuohili ki he kahaʻu, ʻi he hoko mai ʻa e tamasiʻi ko Sīsū Kalaisi, ʻa ko e Pilinisi ʻo e Melino, ʻoku tau teuaki atu, ʻo fai hono fakamanatu ʻi he Sāpate ko eni. Tau pehē ʻa e talamonū atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea pehē ki he taʻu foʻou fonu monūʻia. Tuku ki he ʻOtua ke ne fakakakato ʻa hoku fatongia. Ka ʻoku ou fakamālō makehe heni ʻi he MC ʻo e ʻaho ni. Ko e tangataʻeiki faifekau, hangē ko e meʻa, ka ki heʻene faʻē ʻa Falesiu. Ko ʻene tukuange hono fatongia ʻi he Siasi ʻi Tonga, ka ne folau mai. ʻOku ou fakamālō atu, Faifekau. Mālō e manatu ʻofa mai ki he fānau eni. Tau atu pē ʻo lotu fakataha mo e tangataʻeiki faifekau ne tokangaʻi e kiʻi fāmili ko eni. Koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e kiʻi fāmili ko eni, neongo e fihi faingataʻa ʻa e fononga, ka ʻoku ʻi ai e tāpuaki kuo teuʻi ʻe he ʻOtua, ʻo pau ke te fou ʻa e faingataʻa. Falesiu, mou fakaʻamu pē ke hoko ki he hingoa ʻoku ui ki ai. Pea ko ʻemau faʻē, ko e fefine ʻe moʻui ʻe pē lotu. Ko ia ka fakatahataha e ʻaho ko eni. ʻUhinga pē ke lotu ia, ko e kiʻi tama. Ia monū mo e tāpuaki, mo e ʻaho kahaʻu. ʻOku leveleva, ʻofa atu, mālō. Mālō ʻaupito e manavahē, ʻa e fai ʻetau lea fakamālō he efiafi ni. Ko ʻetau aʻu mai ki he fakaʻosi ʻetau polokalama he efiafi ni. Pea fakatauange pē ki he tāpuaki ʻa e ʻEiki ke ne hanga ʻo fakaʻinasi ʻa kimoutolu. ʻO hangē ko e hingoa ʻo ʻĪsaia, ko e palōfita ko eni ʻe taha. Ka ne tala ki he ʻOtua ʻoku ʻikai taau mo feʻunga, naʻe fai e fehuʻi kiate ia ko hai te u fekauʻi, naʻe tali pē ʻe he palōfita ko eni, ko au eni ʻEiki, fekauʻi au. Tau ʻamanaki pē ke tali ʻe ʻĪsaia ha ʻaho ke fekauʻi ia ke hoko atu ʻa e ngāue maʻa e ʻEiki. And for the sake of the non-comer, we have now come to the closing of our program, and I also want to add on to the word that have just delivered, a word of appreciation, especially for the non-Tongan who make an effort to be here for this special occasion. I also want to extend a word of thanks to the owner of this place. I'm sure it has been paid up here. Yeah, it has been paid. So, once again, thank you for everything and thank you for hosting us in your beautiful environment, especially it's suitable for our children, and especially to Isaiah. So once again, thank you for everything. And ki he kau ueita, mo e kau keita, ʻoatu e fakamālō lahi, meʻatokoni fakaʻofoʻofa, kuo mou teuteu ke ʻinasi ai ʻa e kāinga ʻi he efiafi ni. Mālō ʻaupito kuki, pea mālō ʻa e fai ʻosi pē ʻa e lelei ʻa e fatongia. Fakamālō atu ki he kakai faifekau, mo e toenga ʻo e fāmili, ʻo pehē ki he kau fakaafe ko eni pea mo e faʻahi ko ia ʻa e tangata, Siosiua Kilipati, he ko e faʻahi ʻa Brentwood, Falesiu Laʻahea, ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito faifekau e tuku koloa ko eni maʻa e fāmili he kātoa. Fakamālō atu ki he DJ. Fakamālō atu hoʻo lava mai, fai e fatongia ʻo e efiafi ni. Mālie ʻaupito pea ʻoku ou tui fiefia e fāmili. Pea pehē foki ki he tokotaha ko eni ʻoku lava mai mei ʻAositelēlia, Paula Lātū, ke ne hanga ʻo live stream atu e polokalama ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni e faʻē ʻi Nuʻusila ni, ne fokoutua pē ko ē mei Frisco ʻi ʻAmelika, pea ʻoku ne lolotonga vakai mai pē ki he polokalama ʻo e efiafi ni, makatuʻunga he angalelei ʻa Paula kae lava mai ʻo fai kātoa e fatongia ko ē. Ko hono fakakātoa, ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu, mālō ʻa e lava mai ke fakakakato ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. ʻOange ʻa e faingamālie ki he faifekau ke ne tāpuni ʻa e hano fai haʻatau lotu ʻi he efiafi ni. Mahalo ko e kiʻi meʻa fakaʻosi ia, ʻe fai pē lotu fakaʻosi, ka ko e foʻi keheʻaho. Mou kātaki pē he matavaleʻa ʻa e kau taʻahine puʻi ko eni mei mui heni, tonu ke tofi mai kiate au, ʻo siʻi tufa atu ai pē ʻi he kāinga, ʻe nau siʻi lave atu ʻi he keheʻaho ko ia ʻo ʻĪsaia. Kae fai pē muʻa ʻa e lotu fakaʻosi, ka ko ʻene hili pē ko ia, ʻe tuʻu mai leva ha faingamālie ko Tonga ʻe tofi mai kiate au. Kole muʻa ke u hūfanga atu, fakamolemole atu ki he MC, ki pē ke faki fakamālō nounou pē, pea toki fai ʻetau lotu. Ko u fai atu ʻa e fakafetaʻi ko eni, pea mo e fakamālō ki he MC, kau mai ongo fahu e ongo fāmili, pehē ki he tamasiʻi ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni, Kau mai e fanga kui, pehē ki he ʻea lahi kuo mou feia he ʻaho ni, fakalāngilangiʻi ʻaki ʻa ʻetau mataʻikoloa ko eni, kuo tau fai hono fakafiefia ʻa e faʻē, kau mai e tamai, pea pehē ki he kiʻi foha ko eni, ʻoku tau kau hono fakafetaʻia ʻo e kātoanga mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō lahi ki he MC ʻo e ʻaho ni, ki he tangata mei Kaliopau, koeʻuhi ko e taki hala pau kuo fai atu ʻo tataki kitautolu, potu ihu kau mai tapa e kātoanga ʻo e ʻaho ni, tau ongoʻi kotoa pē ʻa e lave mai ʻa e lotu naʻa mou fai hono hūfekina ʻa e ʻaho ni. Kau mai ʻa e loto feʻofaʻaki ʻoku kauvaha ʻi he vā ʻo e ongo fāmili ni, ke fakakakatoʻaki ʻa e kātoanga kuo tau kau fakataha hono hapai ʻo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi kole ki he ongo fāmili, pea fakamolemole atu kia Falesi, kae ʻumaʻā ʻa Soane. Ko ʻeku kole pē koeʻuhi ko e foha ko eni. Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni, hili hono fanauʻi, lava nai ha māhina ʻe tolu, pea fai hono papitaiso fakahū ki he siasi. Naʻa ku ʻilo pē he ʻaho ko ia ʻa e natula e kiʻi tamasiʻi ko eni. Kiʻi tamasiʻi moʻui fiemālie. ʻAho ko ē naʻe hapai mai ai ʻe he faʻē ʻa hono papitaiso, ʻoku sio ki hono kiʻi mata, ʻoku tau feʻunga ia ke nonga, koeʻuhi ko e tokotaha foʻou ʻoku fesiofaki mo ia. Ka naʻa ku ʻilo pē he ʻaho ko ia ʻa e natula e kiʻi tamasiʻi. Ko au pē ki he ʻaho ni, fai hono lotu mohe fiemālie pē. Ke mahino kiate au, ko e kiʻi tamasiʻi Falesi ʻoku ou pehē kia Soane, ko ʻeku kole kiate kimoua ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mo ʻange muʻa. He ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ʻe ʻofa ange ʻia ʻIsaia ko moua pē. Ko e lea fakaʻosi pē ia, ʻoku ou fakaʻamu ke tuku atu he kātoanga ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e toki ʻaho fakafiefia ʻoku femātaaki ai tamai pea mo e faʻē ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ke hapai ʻa e kiʻi foha ko ē. Fakamolemole he lea ko eni, ʻoku ou ongoʻi pē ki hoku konisēnisi, pea mo e laumālie kuo lave mai ki heʻeku moʻui, fakataha mo e ʻilo ki he kiʻi tamasiʻi ko eni, ka ʻoku ou fakamolemole atu he lea kuo fai atu, ko e fakaʻamu pē ia, koeʻuhi ko e laumālie ʻo e kiʻi tamasiʻi ko eni, pea mo e ʻamanaki ke fakamānava hake siʻene moʻui. Lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa lahi atu Falesi, pehē kia Soane, faifekau ʻofa lahi atu. ʻE fai ko e meʻa ia ʻa e manavaʻofa. ʻA e liʻaki e fatongia kae tuli mai. Mālō ki he fili ʻEiki e ʻaho. ʻOku mau fakamālō. He momeniti fakaʻosi ko eni, ʻoku mau fakaʻamu pē ʻEiki naʻa mau fai e meʻa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakaʻamu pē ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ko e kātoanga ʻo e ongo loto fale ko eni, ke fakahīhī makopuna ʻo e fāmili. Mau fatongia kuo fai he ʻaho ni. Pea ke fakamonūʻia mai ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni, mau fakamuʻomuʻa atu he ʻōlita feilaulau ʻa e ʻAfiona. Aʻu, pea ke tākiekina ʻene moʻui, pea mei he ʻaho ni ki he ngataʻanga. ʻEiki, tali muʻa e lotu kau mau fai atu. Kelesi ʻEiki ʻofa ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ʻEiki Faifekau kuo lava e fatongia ʻo e ʻaho ni. Ke tau fai atu ia ʻa e polokalama ko eni, lava pē ke ʻatā atu ʻa moutolu kotoa pē kuo mou lava mai he efiafi ni, ʻoku fakamālō lahi. Tuku atu ha faingamālie ki he fāmili, ke nau fakakakato ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻo e ʻapi ni ka ke fakamavaha. Toe pē ha ngaahi momeniti, pea lava ʻa e fatongia. Tuku atu fānau, ʻe kiʻi toenga taimi ko ena ke fakaangaʻi meʻa naʻe. Kae moutolu ko ē ʻoku fie mavahe atu, mālō ʻaupito hoʻomou lava mai, ka mou poʻuli ā, tuʻa ʻofa atu. Mālō. Hā? ʻIo, mālō. Fāmili, kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻatokoni, mou toe nofo mai ke tau kula vai eni, ʻoku toe fakasuka mai. Mālō ʻaupito, ʻa ko e tau lava ai. Kole atu ki he kau DJ, tau tonu mou fie maʻu meʻatokoni. Moutolu ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu meʻatokoni. Mou ō mai ʻo maʻu ha meʻatokoni pē ia. Mālō ʻaupito. Mālō. Lava.